Lixu iha área Aimutin Naklekar to'o iha estrada laran tanba saneamentu sira la rauta. Lixu nu'udar problema sosiál ne'ebé kontinua sai preokupasaun públiku, liuliu iha sidade Dili, tanba kada loron volume lixu kontinua aumenta iha fatin-fatin, hodi halakon sidade nia furak. Lixu iha área Aimutin Naklekar to'o mai estrada laran, tuir komunidade iha área refere, parte saneamentu la mai raut, kuaze loron haat ona. Para fo'er ne'e, ohin loron haat ona, iha segunda mulai. Fo'er nakonu agora iha ne'e ami estrada laran de'it mós fo'er de'it ona. Ne'e ami iis, ami sira fa'an sanulu iha ne'e iis la tahan. Nusá mak la servisu ka nusá. Servisu be, estadu sira be, ne'e. Sira be raut fo'er nian ne'e. Agora be, fo'er ami iha ne'e, ami la tahan loos iha ne'e. Tenke mai raut ona. Servisu la tama ka nusá ema sira be, ne'e, agora, ne'e. Tenke ser mai raut fo'er ka. Agora kota laran tan, agora halo fo'er ida hanesan ne'e, ne'e imi la komprende, ne'e hanesan. Iha ne'e ne'e be sampah ne'e iha loron tolu haat ona, ne'ebé sira la mai foti. Ne'ebé iha ne'e ne'e tanba komunidade mós barak, depois iha estrada ibun. Ne'ebé ami hakarak husu ba sira, tenke fo'er ne'e, tenke foti lori ba fali lixu. Aleinde ne'e, komunidade iha aldeia Mura, suku Santa Cruz, mós preokupa, tanba iha área refere, lixu barak no komunidade sira sunu to'o nia suar sai maka'as, hodi fó impaktu ba ema nia saúde. Sai tiha fo'er sira ida-ne'e, labele sunu hanesan ne'e, se karik sunu hanesan ne'e, mosu problema, be, labarik sira-ne'e, kona-ba diarre. Boot sira mós la tahan miar, kabun moras, ida-ne'e husi be, husi problema, husi moras. Moras ba ki'ik, no ita-boot sira. Ida-ne'e ami mós ohin sunu hanesan ne'e mós ami sente la tahan ida maun. Favór ida bele haruka be hasai tiha fo'er ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Servisu Munisipál Água no Saneamentu no Ambiente hateten, loron hirak kamioneta sira ne'ebé governu halo kontratu raut lixu la bá, tanba kompañia balun hahú rezigna an, nune'e servisu balun paradu tiha. Ba zona Aimutin ne'e, kompañia naran Gesama responsabiliza, hamutuk ho kareta 11. Sira mós sei kobre área ne'ebá. Kona-ba ida la bá foti, ita iha ita-nia supervizór ida ke tuir hela kompañia ne'e, para loron-loron kontrola sira foti ka la foti. Mas iha kinta ami, depois de halo sorumutu ho kompañia sira, ha'u rasik bolu kompañia sira mai halo tiha enkontru. Komu iha buat balu ke ita presiza hadi'a, entaun kompañia refere, ida ohin ha'u mensiona Gesa ne'e, nia hasoru difikuldades, iha nia kamioneta haat mak sai tiha, rezigna an tiha husi nia kontratu ne'e. Entaun ida-ne'e mak impaktu ba nia, hodi iha fatin balu ke labele rekupera. Maibé ha'u bele hatete katak iha segunda ne'e, ita-nia kamioneta saneamentu backup kedan sira para foti lixu iha fatin sira ne'ebé ita dehan ba. Daudaun ne'e governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili halo kontratu ho kompañia hamutuk lima hodi halo jestaun lixu iha Munisípiu Dili. Agostinho da Costa, Felícia Fonseca, GMN.